Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Сираттағы Хазина тапшырыуында Башҡорт дәүләт университетының Сибай институты уҡытыусыһы Фарзана Дәминдар ҡыҙы Фаткуллина ҡатнаша. Башҡорт моңона битараф булмаған замандаштарыбыҙға Фарзана Фаткуллинаның исеме яҡшы таныш. Фарзананың йыры бөгөнгө көндә Башҡорт моңо дарьяһын тулыландырған шишмәләрҙең береһе тиһәк, һис тә арттырыу булмаҫ. Хәйер, быға ғәжәпләнергә кәрәкмәйҙер ҙә. Ул бит заманында тарихи шәхес, данлыҡлы яраусы Ғайса ахун йәшәгән Әүеш ауылында барын табындарҙың моңон күңелендә һеңдереп үҫкән. Һүҙ һеҙгә, Фарзана. Кесе саҡтан инде иҫемдә ҡалған өйҙән өйгә йөрөп ҡунаҡлашыу ғәҙәт ине. Улар эске менән бик шөғөлләнмәнеләр. Бала эскән булалар да бер-береһен саҡырышып, күңел асып, йыр менән үҙҙәренең күңелдәрен үтәре йыуатып йәшәнеләр. Хозурландылар. Беҙгә инде балаларға нимә ҡала? Нигеҙ буйына ултырышып алабыҙ да шундағы тамашаны тыңлайбыҙ бит инде. Береһенән береһе уҙҙырып йырлайҙар. Дәртләнешеп йырлайҙар, уҙышып йырлайҙар. Ысынлап уҙышып йырлайҙар. Берәмләп йырлай торғандарын, кемдәр йырлағандарҙыр, бик һуҙып, матур итеп йырлай торғандарын. Мәжлес сайын йыр бәйгеһе. Мәжлес сайын йыр бәйгеһе, шулай була торған. Һеҙҙең ауылдың тирәһе бик матур, тәбиғәте матур, Әүеш күле үҙе ни тора, тәбиғәттең йоғонтоһо булғандар инде. Әүештең һүл-яғынан ғына, күлдең һүл-яғынан ғына беҙҙең бесәнлек була торғайны. Мин бәләкәй саҡтан бесән сабып үҫтем бит инде. Атай булмағас, миңә төшә торғайны, туғандар бар. Шул бесән күбәләгәндә күбә эшләп алам да үҙемсә, йүгереп килеп, күбәнең башына менеп китәм, баҫырға кәрәк бит инде. Ҡарап торам, хозурланып, күл буйҙарына, Әүеш тауына. Йырлайһы килеп китә. Йырлайым. Үҙем дә белмәйем, ниндәй йырҙы йырлағанымды. Һуҙып, нәмәләр ишеткәнмен, мин шуларҙы ҡабатлай торғайным. Үҙемә шундай оҡшай үҙенең тауышым. 8 класс тамамлағас, һеҙгә артабан ҡайҙа барырға, уҡыуҙы дауам итеү тураһында артыҡ баш ватырға тура килмәгәндер инде. Шулай булды. Музыка училищеһына бик барырға уйлағайным да, махсус белем кәрәк тинеләр бит инде. Миндә ул булманы, ауылда юҡ бит инде музыкаль мәктәптәр. Шуға күрә күп уйлап торманым мин. Миңә шулай итеп әйтеүселәр булды, Стәрлетамаҡ ҡалаһында культура ағартыу училищеһы бар дип. Ниндәй һөнәр буйынса уҡырға инегеҙ? Хора дирижерлыҡ бүлегенә уҡырға кердем шунда барып. Данлыҡлы йырсы, Башҡортостан сәнғәтенең йондоҙо, ысын мәғәнәһендә йондоҙо, Әсмә апай Шайморатованан йыр һабаҡтар алырға тура килә, шулаймы? Әлбиттә. Башлап, нигеҙ һалыусы, дөрөҫ йырларға нисек өйрәтеүсе, тауышты нисегерәк итеп, ағылышын нисегерәк итеп дөрөҫ алырға икәнен, тынды нисек алырға икәнен, ул халда әлбиттә. Уның тиңһеҙ тауышы һәр ваҡытта беҙ һоҡлана торғайныҡ уҡыусылары бик аның тауышына. Дәрестә алып барғанда ла уның шундай методика ине. Алай түгел, алай ҡысҡырыу була, бына ошолай. Үҙе йырлап ишеттерә. Һәр бер нотаны ҡайһы ерҙә оҡшамай, беҙҙе туҡтатып йырлап күрһәтә лә. Шулай итеп, мин инде үҙемсә аныңса тырышып, уның өйрәткәнсә йырларға тырыштым инде. Фарзана, ҡабатланмаҫ йырсы, шундай сағыу йондоҙобоҙ, Әсмә Шайморатованың йыр һабаҡтар алыу оло бәхет булғанын һеҙ хәҙер аңлайһығыҙҙыр. Шул саҡта аңлай инегеҙме, тоя инегеҙме шуны? Ул саҡта ла тойғанмындыр инде, сөнки уның халыҡ йырҙарын тыңлап, иҫем китә торған, нисек шулай итеп йырлай икән, шулай итеп йырлаһаң ине тип хыялланам бит инде. Шунан һуң хәҙер инде ысынлап та училищены бөткәндән һуң мин һәр ваҡытта уның йырлаған йырҙарын тыңлап, үҙемсә үҙемнең тауышымды камилләштерергә тырыштым. Яҙмаларынан әлбиттә. Фарзана, Башҡортостан телевидениеның фондында Әсмә Шайморатова яҙылған яҙмалар бар, кадрҙар бар, һәм хәҙер тамашасыға уларҙы тәҡдим итеү моғайын урынлы булыр.
Касандыр данлыклы ярсынан яр хабактары алһагыз, атак үдегезгә ярслар укытырга, ярслар тәрбияләргә туры килә битендә. Ушы эштән һуңгы осырдагы иҗади юлларыгыз, үдегезнең тормышыгыз турында һөйләһәгез. Башта радикал эшләй башланым инде. Һәр вакыт үдешмә картоңарыктары алып бардым. Һәр вакыт учаллай әлбәттә. Үдешмә картоңарыктарында һәр вакыт ярсларга ярдар өйрәттем. Йыр буенча күбрәк алып бардым инде. Фольклор ансамбльдәре алып бардым. Шул фольклор ансамбльдәрендә ярсыларым булды. Уларның бер данлыклыһы, хәзер көндә билдәлеһе Розалия. Мен аны фольклор төңәрәк алып бара идем, сакырдым. Әйтәм, менә шундай олатай дигән йырды йырла әле дип. Таналсын караңла Розалия, Фарзана ул миңа бит югары ди. Әйтәм, югары түгел, ул һәйбәт кенә. Әйдәм, түбәндән йырлап кара, түбәндән йырла, миннән яйлап күтәртеп, шул тонга алып барып биткердем. Һәп һәйбәт ярлап, сыгыш яһанык бик уңышлы булып, сыгыш. Үзенең тавыш диапазонын ага төшендердегез инде. Тавыш диапазонын төшендердем. Һуңнан әйттем инде, һин бынамы дигән халык йырларында йырлая сакын шул тиклем иркен тавышың матур дип. Берничә елдан караһам, Розалия Гыйлмиязаны йырлап тора уже. Һәм Ирәнлек моңдарында, һәм шулай ук Уралым фестивалендә Розалия Фаизова лауреат булды. Хатта Уралым фестивалендә үткән ел гран-при яуланы. Дәвам итегез. Шуннан 91 елда без асып ебердек. Фольклор бүлеге, музыкаль училищесында. Шунда миңа тапшырдылар инде шул йыр укытучысы, халык йырлары укытучысы булып киләсәк буынга үзебезнең халык йырларын өйрәтүче итеп, остаз итеп инде. Мин тырышып үзебезнең укучыларга барыһына ла өйрәттем. Уларның арасында булды. Бөтәһе йырлай. Һәр бер кешенең үзенең аерым була бит инде таланты. Йырга талантлары бунам дигән булып асылып киттеләр. Аларның берәүһе бына Лариса Кожагилдина, хәзер Нефтекамский филармониясында эшләп йөри уңышлы гына. Ауга тиклем Ирәндек моңдарында призовой урын алган, тоже лауреат исем алган. Бuna икенчеһен Аргаяшка алып китеп бардылар. Әлфина Сафина. Ул хәзер Аргаяшта шул йыр буенча үҙелә йырлай, яшьләргә өйрәтә. Быел бына килгәндә ул үзе генә килмәгәйне, өйрәткән 2 йырсыһын китергәйне. Миңа бигрәк тә шуны шатлыклы булды. Әлфина Сафина менә әле яңарак кына март аенда булып үткән башкорт йырын башкаручыларның Уралым 3нче төбәк бәйгеһендә беренче дәрәҗә дипломга һәм лауреат исеменә лайык булды. Фарзана, хәзерге эшегез, гаилә хәлегез, шулар турында ла әйтеп үтсәгез. Гаилә хәлем 3 бала карап үстердем.
үлкен улым хәзерге вакытта Сибай институтының музыка кафедраһында 3-нче курста укып йөри. Кызым уртансыһы быел сәнгать институтын тамамлай, заочно ситтен торып укый инде. Учалы музыка училищесында укытып та йөри. Икесе улым әле 11-дә биткән, әле пока бер кайда әле укымайбыз. Ияндәрем бар, 3 иянем бар. Сибай институтында безнең музыка кафедраһы, йыр укытучылары, музыка укытучылары әзерләй. Мин шунда йырдан укытам инде барыһында. Улар миңа барыһыла йыр серләренә төшенергә аднаһына бер тапкыр булһа, мин тырышам уларның тавыштарын тигезләргә, киләсәк буындың улар дөрес итеп йырларга өйрәтһеннәр өчен камилләштерергә тырышам инде укып биткәндә тавыштарын, йырдарын. Фарзана, алдарак әйтүебезчә, һез барын табын моңдарынан хутланган ярсы. Әдәгәт ошо юллыкта әңгәмәне дәвам итәйек. Мына без барын табы моңы дигән сакта бит инде шәхестәрне күз алдына китерәбез. Мына ошо моңда хаклаган, ошо моңдың үзенчәлекләрен, ошо төбәккә хас йырларны хаклаган, башкару үзенчәлекләрен хаклаган шәхестәрне. Һез иң беренче кемнәрне күз алдына китерәгез? Әүш мәктәбенә укырга баргаста, бездә анда Зәйфат апай укытты. Зәйфат апай бик ярсы иде. Мин беренче класста гына укганда, ул мине олимпиадаларга алып йөрде. Инде ул Мулдакайда үтте, Занали булгандар инде. Оннан мин үтеп киттем Учалга. Учалла йырлатып алып йөрде. Зәйфат апай бик матур йырлай иде. Ул вакытта мин бик бәләкәй булганмын, әле аңлап бетмәгәнмен. Тиздектән ул китте Мулдакайга күсеп, бик күп эшләмәне. Шуннан һуң анда калды инде Ишкен агай Батыршын. Ишкен агай бик ярсы иде. Ул мөхәббәт кәүдәле, бик матур кеше иде. Акландыргыс, мин һабан туйдар һайын бара торган Ишкен агай. Касан йырлай инде дип көтеп тора торган сәхнәле. Шул Ишкен агай менән дуслашып киттек. Ул миңа да йырдар да өйрәтте. Оның өйрәткән йырдары шул Байсавыл, Заракай йырдарын ул миңа өйрәтте. Спартак агай менән без һәр вакытта Спартак агай Ильясов, һәр вакытта сорашып булай торабыз, күрешеп йөрибез. Ул һәр вакытта Фарзана әйдә күбрәк өйрән, үзебезнең барын йырдарын, оның өстендә эшләргә кирәк, безнең йырдар беткеһе дип һәр вакытта ул мине рухландырып тора инде. Улар үзенчәлекле итеп, безнең барын табындарга хас итеп, хас кына матур дип йырлайдар инде. Үзенчәлекле аларның бүтән аруларга караганда безнең бына ошо үс йырсыбыз да үзенчәлекле дип йырлайдар дип әйтермен мин. Әйткәндәй, уларның катнашында ярылган тапшырулар безнең фондта хаклана. Фарзана, һез әле үҙегеҙ һанап үткән шәхестәрҙең изге миссияһын дауам итеүсе дип әйтермен мин һеҙҙе. Барын табын моңон хаклаусыларҙың, шуны килер буындарға тапшырыусыларҙың береһе. Ягъни, мына эстафетаны дауам итеүсе. Әле һанап үткән Спартак, Ишкен агайҙарҙың һәм Зәйфат апайҙарҙың эстафетаһын дауам итеүсе. Һеҙҙең ошо изге эшегеҙҙә мин һеҙгә уңыштар теләйем. Һеҙгә тик яҡшылыҡтар теләйем. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт әйтеп, һәм һеҙгә барын табын моңдарынан шәлкем тәҡдим итеп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.
Yeah.